Тағ холларда чатхан хар хайылып, Пии аймаандағы Киндірліг пилтірі аалға кинетіне кіре салған. Мының алнындағы чылларда суғ ағырин кӧлҷе ин парыбысчаң. Аманда тізең, орамаларға толдыра саңай Ағбан синінҷе аххан. Кізілер оңарыларға даа маңнанмааннар. Хайҷыларының туралары, хазаа хахпахтары суға кір чӧрібіскен. Пастағы суғ килгенде, таңах хастарым соонҷа позым сӱргем, че оларны тут. Кинет киле килген, паза кізі тимненмеебісте, кинет киле килгенде, соонларынҷа сӱргем, тут, сулап сӱргем оларны. Но пасха чирзер, хонҷыхтарзар апар сағам оларны. Наталья Тюльберованың чурты хар суғ чолында хаборта турча. 12 час тузында суғ уғаа улуғ килген. Ол туста яблах урҷаң оранның чабии кинетіне аза чачыраан. Турада полған кізілер тың чочып парғаннар. Суғ тура тол чӧрібіскен. Чурт ээлері яблах чох халдылар. Ӱгрен тее пардыбыс таңға пу суғларда чуртирға. И прай суғ, тігде суғ, оградада суғ, подпольда суғ. Пу кӱнге Хакас Республикада хар суғ улуғ киліп, 357 кізі ӱрее кір парды. Аал чӧптерінде полған на кирек хоостыра пічіктер тимнелче, ӱрек саналча. Сағам ол 1 миллион 885 салковайға тиңнелче. Полған на кізее 5000 салковай, че сӧбіре 25 муңнаң кӧп нимес ахча пирілер. Іди Пии аймаанда полызығны 220, Асхыс аймаанда 68 кізі алар. Оларның санында Ис аалның чуртағҷылары. Ӱс хозяинге, анда Кызласовтарға, Такаяковтарға и Какаяковтарға, туралары наледен кір пирген. Ялбахтары ӱрее кір пирген. Прай фундаменттері. Но оларға піди чох хоостыра кӧні чох тулузым, но пизер муң вроде бы чахапчалар, что пирербіс. Суғ улуғ киліп, Сафрон аалдағы тахтаны сайбабысхан. Аның кӱзін бетон трубаларны хайзын тибірет салғанынаң паалирға чарир. Амды тахтаҷа чазағ даа, машиналығ даа чӧрерге хорғыстығ. Халғанҷы 7-8 чыл аразына мындағ сайбағ полғаны таныхталбаан. Видео, фото материаллар итпіске прай, чтобы акт идерге. Ол же, онағ ла чоохтап акт ит полбассың. Акттар прай итлепскебіс, и аның хоостыра сразу звонить полғабыс. Чес селдіре, ЕДС Асхыс аалдыра, Асхыс Ағбанзар звонить полған, правительство селдіре. Пу кӱннерде Сафрон аалдағы тахтаны тыхтап пастабыстылар. Республиканың устағ-пастаа аал чӧптерінің пастарына чир-чайаанның кӱзінең иділген сайбағларны чазырбин, сах андох искір турарға чахығ пирче. Полызығ тузында паза толдыразынаң пирілер.